ceiscurta freisin ar an feicimid ó mé muid an postnaí bé muid an obair postnaí atá ghaeilge acu agus ní chuir aon duine tú stába. Ní cheapan go sin fér mar I think bhrá le gach duine obair I ceann ghaeilge ach níl siad ar fáil. In leidir sin íon. Yeah. Ach má tá seans obair a job le ghail agus bheith an obair tí ghaeilge tá cinse go toig gach duine seo seans sin. Yeah. Well, I suppose lan chorus lan banda bhín glorified bana in Ireland lan chorus lan banda bhín síl beidir scoil bheith gobar le riverí agus tagan bhín glóir dúchlan a sin cos leinta just ní aibrin le river tá just ní aibrach se ní bfach an wifi gobar agus bfachart Ethernet cable úsáid just bfach glorified na mar sin sean níle sam céad bfach glóir over le bheith junta mór in na heán lan bhanda golóir over le John sin cínse ceapan sé. And then it's more like tá áiteach an a bhíonn sa landbhanda a gobar ach tá áiteach eile nach bhíon agus féipe cían networks tú gúsáid nechir like ní bhíonn se gobar like bín gúnaí problem leis. So go háirí sa scoil is mis an idir bblion bí muid gúnaí a riomhrí le ha oblianna agus bí muid an cuasaí choir de idirlín ach ní bhíonn se gobar lead an am so bíonn se cruúin an oblianna marall sin. Rodíntaach gohfuil na scoilirtaí am agus gohfuil daoine teachtamach le gail gáil. A freisin ar tíbheilego, I think gohfuil gail géimi níos massa san scoilín deabhar maiall go na daoine teachtasteach le fíor bheith an gailge agus tá na daoine asan Ileán. Tá idir chuna gail tír agus láirt níos mó béarla maiall nach bhfuil gailge acu. As maiall ar sin níl réiteach teacht ar gailge ag na daoine tá tacaí agus níl gailge tá an hain fáil níos fearr deabhar. So like tá deisíntaach ag daoine tá teachtasteach le gailge ólam ach I think cá na daoine asan Ileán an íochtaíoine leis a gailge láirt níos mó deabhar sin nach scoil agus casa ar méle. Einting leis ach ceapan gur seo ag le teang a brenn duna ceochtile nach bhfuil an teang sin ó bhuacha seacup le tá beirt scoir am smáile agus tá grá go háige agus tháinigtar le gan mór an gaige tháinig ceach bh bra lé a bhí si gáil le gailscoil ach le bí mu caiinte chuig tríthige smáile agus tagan daoine ráise go Ileán agus learnar gaige ó chun de caiiste amá go taidir ar Ileán agus teidir bhile sin an na béla ach cínte le cointe grá go gaige nar hagan ar chuig áit dúchas agus fecinn ar ghúiltí ná marachtáil trí an tank sin. Ceapan gur méidirnte ar deisna le go mór agus marall go mín níos mú daoine sa scoil bíon bhád níos mú deisna ar fáilein agus chumá is teis iontach le gona daoine tá ar scoileacht grá áil don gailge agus tugann le deis iontach ob í leit mar tugann is ní bhíon aon acu breacha is nuair agan bíonn lífa. Go following muid lán fina heán agus mí déanam mar or teistús. Cam gatain ar an gan an sell ionach atá acu ag ní hiigmuid na deacrachtaí acu agus iad na coní ar Ileán. But muid fí le mórtí ó díran agus adán agus an sell ionach a raibh ag ní hiigmuid na deacrachtaí atá acu agus iad ar coní ar Ileán. Well, just muoinú fin ar déir seo ach níl mór an nílan múnseir garma an sa scoil agus bhíon scéire freigar na ceisna seo ach bíon aspa cuasaí garma agus bhíon dúirsman ihe garma nar ingam na scoileirí an gáil se hobnet nach choláin agus cynse seo dúchlan mór I suppose na tam scéire fáil ólas ar cuasaí agus sé go le printí seach ní bhíon aon cainte seo nó cainte just cuasaí ní bhíon mór ní bhíon níl an múnseir damos ná choleige chun an sort óla seo áil. So I suppose sin rud a hánach linn amach mór an Ileán cínse.